Hema sikini matabibu walojuma upua wanawashe nyidiro wanawashe ikao watimia mizi au tahale bara la mze vijai ikamjo uroha bobangweni qiyama rahe jalla jalal ye jamhukumuni manamshe mrambwe ikao banda wabira mahamili na ye ulonwa zimbenushi au kana harenge uziro wakati wa uzaya uja wala mrumahe hambalia kwenda harumali ya pitali prive iliende ya msahili shiatojaha tabiha wala pitali hulanga utabibu ikao Mwenyezi Mungu nariponesha risha hahe tabibu ikao ye hanza le bara la mze vijai rahana haina mritoka uyonzi ye karia le baya la Mungu ye tabibu ola ye ukaya jumo hambio wanashenrabo ukana waona problemu shihwina jana ekangwanzo wazae ilia jo wapasua zemba ya johanjeza le bara la mze vijai wendo la pitali hula wendo afanye zanalizi goma na mshoha gejoka ukafarudhisha tisuna uzae hasizarieni haukana ye mwana ye ndovu ifungatana ne mabawa na abongo jokana yoti nongo ikangeje ka uparo mkinishia ukana ye mwana uo ya rohe hasala masalimina ye mwana mshola havibre ye mrumahe hakika Mwenyezi Mungu hadepanse handonro kabisa ye mrumahe hakaushe mrumshaha mwambia ukana bomrumshaha ye jalla jalal deulo shahidi bomrumshahangu hena mna nafanu ufuha hauta hema pesa yanu ili uje uzaye haruma la pitali ya prive ujo usahilishia bomrumshahangu na mintina zenchida za ukana bomrumshahangu nitoe mapesa yao ufanywe sizarienio hakika Mwenyezi Mungu mimi tidepanse habomrumshahangu ye infirmieri ya kabala wala mwanamshe ikao ye usaide tabibu hakabala haishazi habari zila ye mwanamshola hakabala haone namne mwanammeola ya kaushia ye mrumshahahe akaumambia ye mahoza ya hahe ye mwanamshola havibre ye mwanamshola habno mastanja bunuro kabisa ye mwanamshola mafikira mingi ngamjeho hitwani ujokana yekaye tabibu hatojua ye mafikira ya lonyo hitwani utojumto wa hazini ye mwanamshola ngujokana kana uroha bobangweni kiyama watina ukana ye jalla jalal hamuzisa ujokana ngevamana maudu ntihu ya kiyama ye mwanamshola ngwabokana ye mimi uhubiri ye mwanamshola ni mwabie kazinu nrabo tabibu ya mtowe hazini hau mimi usaidu kuni kontinye mbahazi ya hangu ye mwanamshola haishelea ye hadisi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya baukana idha sa'alta fas'alillah ye kango wombo mahutajio fulani womba na Mungu shauti ombe na mro ye katindae wa idha ista'anta fasta'in billah nane kango taho usaidizi na msaada utahe hosoni mwaye jalla jalal bawade mwenye msaada waunika uwaruma wahahe wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Awejua ukana yekawo umma utanganyiha ili wahufaidishe na banongo itoka uyonti kabati mrujo paroshinda ya hufaidishe na banongo ekati ndiyo ye jalla jalali ya huanzishia. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Na wejua ukana yekawo umma utanganyiha wanti pia ili wahudhuru jua ukana kabati mrujo paroshinda ya hudhuru na banongo itoka uyonti ekati ndiyo ye jalla jalali ya huanzishia. Je mwanamshola hata wakali ye jalla jalali harebi simila hamba ukana haina zaumba zijihiri na zijihiri shanga mwendo na auni ye mwanamshola hende ya mwambia ukana gamjo husaidia uzae normali vwati na sizarieni ye mwanamshola katu amini zila ikangu ichiyo ye infirmiere yula yambao ye mwanamshola mwambia ukana namna jenabu wabati do doktori mwambia ukana raye bisimila mwende mwambia tabibu wala ukana mwendao haruma la pitali ya serikali mwende mwazalie iho bawewe kutina hata mbatabu itoka uyonti sheto bibu wala hanza le bara la mze vijaira hana haina mri itoka uyonti wala hanza yeshuma rahana haina mri itoka uyonti gamhuni ko wadi ukana ye tabibu uo na urenge riziki ya ukana ya viriliwa ni mnariali wa hahowo ngujo hambia ukana ngojoza ya normali dolize mwanamshola hashukure mwanamshola wende ware bisimila bala deni mrumahendo mwambia ukana hani botabibu bakari tina zenchida za ukana reshinde rilibe yesizarieni yabo sisingarenda harumwe la pitali ya serikali baizo de zaumba yetabibu na mwambia ukana shauti tabihi bo mwanamshohangu banga mjofanya haina zofanya ili uzae normali mkana baraka ye mwanamshola hende hareje mwanamshola hende mwambia ze habari ye mwanamshola hajisema zabala haombele mwanamshola dua ikao bismi
bismillahi masha Allah. Mwana mshola nguone namna yemzade ula tongo mombela zedua brrr handisonile haukana nguone mzade ula ukana nguombo homuonenia womuongo hozeloni ye mwana mshola mtunjwa ni msifie nije lizo ye mwana mshola hazaya hasalama salimina uyalomuza de juba la huitanda divale mwana ula buya siha ajusa ye manza hakaya juma uombele mwana mshola yakahumsaidia ola harenge dakika kume juma uombele dua ikao zikaula wa harumo muonenia ye mwana mshola kajawahia rola pitali hula hatoishia ya paro no haombia ukana veza ujebo mwana baba jabwana harusi twai hunu ngwanzu ya hulole ye mwana mshola haka karibu no hewa furaha ye mwana mshola ntujua ni msifieni je enamna yakaya haukane mwana mshola hasa hashilia mahamengo mira rungwendo haka ya karibu na uhisa tamaya haukana vanu basi kana ukunda mrumme ye mwana mshola hajuokana zilade zedua za hemza deola dizeka umwambelea ye mwana mshola hende hanje mzade ola hamshukuria ndorondo kabisa bo mwana tina uparo hudiwa za harmo hayati wahangu sikaya karibu no hisa tamaya haukana vanu basi tina uparo lola shaheze dua za haho mwanama ngamu aminu ukana ye jalla jalal wa wingu kwa wazi haka huisha zedua za haho mwanama ye uje huliva Mwenyezi Mungu shatindani wala mzade ola mwambia ukana asha ye uje huliva Mwenyezi Mungu shatindani mimi de wa hushukura shatindani bo mwana ntujwa tijo katifanyaje kana Mwenyezi Mungu kaja kanipulia wajawani hibo mwanama ye uje huliva Mwenyezi Mungu shawotindami dolize mwana mshola wa roho la pitali hula hasalama salimina Mwenyezi Mungu na rehifadhi ni matabibu ikao hanza libara la mzevijera hana haina mrito kao yonsi masikini ya matabibu walo juma upasua na shahatu zemba hawambia nrabo ukana waona problemu ishiwina jana ngiyo farudhi shatisuna wazai hasizarieni sibabu mapeza na mjo ukana ngamtoa roho zinji ule menguni Mwenyezi Mungu harambia ukana haina mru mwenye uvukisha roho nzima wenge hama bala havukisha wa umma na mjo ukana haina mru mwenye utoa roho ule menguni watina mzia ya haki Mwenyezi Mungu hamandalia wa mru wa jahannama izo Mwenyezi Mungu hazamba haruma Qur'ani ya hahe ikahusa hujo ukana mwana mshaula hasa hatimia Mwenyezi Mungu lindo ya zae ukubali mwana mshaula hajambia ukana ngurio ho hao ngurio ndongo itoka uyonzi haungurio atoja hapara naibu uhuninko le bara la mzevija iliwu msiso wa uziro ula bonsi jua ukana ngotoro hobo tabibu kabaja heya roho nkuna ronti charma usilamu haina mru mwenye utowa roho ule menguni watina nzia ya haki Mwenyezi Mungu hamandalia wa mru wa jahannama kiswa ya haina mwenzanki.